I tell you, if you like, you follow us. If you don't like, now you know. If you come trying, the anointing wey dey our head, no dey pamper egg, e dey break you. You feel me? Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Hey, popular Nollywood actor, popular Nollywood actor, which una go dey see a picture or video for that place right now. Hey, na the guy dem don carry go inside school, go lock up o. Now we go dey ask, wetin happen? Wetin this our oyibo popular Nollywood actor do? I mean, we come dey ask question because I know say this guy fair naturally. This man, yeah. According to the news, guys, this man wey una go just see so, na him go open two eyes, go be first person wey dey open road for 16 years old. Come go open the road, come e do the road like say tomorrow no dey. Kai, God of Israel, God Almighty, have mercy. According to the news right now, police don already carry am. They don carry am go inside school. This thing happen for Akwa Ibom. Una know say the guy sef from there. E happen for Akwa Ibom State. Calabar, no be Akwa Ibom na. Yeah. So this man now, when e dey act film, wetin you wan tell me now? Say this man no see woman carry. This man no fit go pay olosho, make e do comot eye for there. Why e go come go to an, even if na still maybe 30, 20, all this kind age of a thing, or those people wey dem dey gather, single ladies wey dey gather dey act movie. If na those ones na e do now, we no go worry. At least dem be adult, adult. But for you to go to that extent, to go do this kind age like this, this one bad o. My people, this one really bad. Now from there, Akwa Ibom State governor, the wife, their first lady for there, come say, ah, this cannot be supported by me o. This thing na wetin no good at all, at all, at all, at all. I no go fit cover this thing. This guy need to pay for a crime. And that is it, guys. According to the news, as many of una go don know for so years back, yeah, 2018, Armstrong, Moses Armstrong wife, wey dem dey call Rita Armstrong, wife get accident. That was 2018, years back, some years back. So the woman and some of his colleagues, his friend, they get accident for car accident and they no make her out. They bear RIP. So since then, the man don come be widower. Yeah, so the man no come get wife. But even though say wife bear RIP for accident 2018, wey as we, many of us go remember right now, but that one no give her the guts now. Him na handsome man, he no go fit tell woman say, I like you, I wan do you, or like this or like that, or you carry your money go pay, cover eye or disguise, just go do, throw away water, comot there. That one go still good than this public disgrace right now. This man, when I dey Nigeria, dey watch them. Oh my God, you no wan know how I take like this man. No be say I like am till he come do this thing. I mean, the guy dey very funny with him English accent wey dey use for movie. You know, this Calabar accent wey the man dey use, so nice and unique. But how this kind person like this don build name, carry multiple award-winning Nollywood actor, comedian, to just come drop all the name wey he don work for, to just rub am for ground like this, rub am for mud like this, is very painful. Wetin lead this man to go do this thing? I'm still asking. Wetin happen? E dey with him right sense? E no dey with him right sense? Wetin really come over this man that very day when this thing happen? How come God, nobody feel like me? This man no fit control himself. This thing really touch my heart as I dey read the news that, like, you know, now reading. Oh my God, I feel bad. Even as I dey report this news, I still feel bad, but I just need to report it. I need to make the world know say this is really bad. You are famous. Many people sef go even want get this man aside because the man is famous, quite famous, right? So for am to go dey do something like this, I understand now say wife died, the wife bear RIP in 2018. That one don still tey now sef to marry another woman sef. I know say they say the man was so attached to his wife. So some people dey say na this thing do am for head or something, but at least e go still do person wey dey strong na. No be that kind 1 and 6 years so. I mean 16 years so. Eh? Na e go do. Go do person wey don still reach adult. Dem get many single mothers wey dem dey act movie together there. Go do that one. And now dem don go put this man for inside school, don lock am up, throw away key sef. Eh, this news sef na bad news. Fear, in fact, the thing no even feel, the colleagues, all of them dey short of words. All of them shock. This one no be person wey dem no know. Like, Moses na person wey people, if you watch a film, unless you never come across a film, when you come across a film, you go like, you must like, nothing go let you know. Ah, ah, the man is so funny with that accent wey he get. But doing this is bad. Me, I no wan conclude. I no wan do like, oh, the wife wey be RIP. Oh, as e dey think about it. Why? No, no, no. Don't just give me any of this excuse. I no buy that one. It's wrong, it's wrong. I know, wife die, wife don be RIP 2018. That I know is painful. We are sorry for that. We were all sorry then. And me, we tell her sorry then. Even we no dey talk news, but that time the news dey, and for inside our house, we like, oh God. You know that kind thing. But for you to go to an extent like this, this is wrong. This is wrong. Eh? And many of these people, na so dem dey do am. Many of them. Make we say now, Yul Edochie dey do adults. But I know say those one agree. How dem take agree? Because you wan give them role for movie. You want make you put them for acting because you be director. Na so Yul take dey do, you know. Like that girl wey be RIP that una hear the way Yul take do the girl. Yul go say he go put you for film wey go blow you, you go get followers for Instagram, blah, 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 and blah. Then he like to do, you know, and you go give am. Although I know say those ones na adult, it's okay. They get right to say, no, I don't need it. They still get right to say, I want do. If they do, it sweet them too. It's okay. But this one na never, I mean, dey under. And you know wetin this kind age mean. E no be good thing. And they say na this man be the first person wey just enter there, just go everywhere for the girl hand. E no good na mature. Mona just guess how many years this man go dey. This one now, no be say maybe if you see am now, you go like, oh, the man dey bleach. No, this man, na so e just be. Na Akwa Ibom man, the man fair like say tomorrow, right from time, color no dey go down, no dey go. Na so the man be. Na so e color just be. We dey call am Oyibo wey miss road that time. The man fair naturally. Eh? So wetin come carry this man now? At least if he dey think about his wife, go don see comot for his head since, I mean, 2018, 19, 20, 21, 22. I don see take small. I know say fine. You no go fit cancel everything once, but at least you can move on. Look for another woman, settle down with, so that anytime when you need make use, e dey near you there. You open, you do, you sleep. I mean, make una make things easy for una sef. If you know say you no get wife, make things easy. You like make use, marry woman, put for house. When you know say anytime you fit beg, abeg, even though hungry you, abeg, hungry me, you fit give me. And your wife go consider you, give you. Eh, and you no go carry no cut for that one. Yeah, that's say you go dey open small small this thing dey go. And this girl now, wetin make her really pain me well well say na I'm strong. Na just fair enter, just go everywhere. Na make the secret leak out. If to say the girl dey do am before, maybe nobody for notice and for no get hammer now. Eh, you know say na you even be the first person. In fact, this is really crazy. No, this thing need to stop, yeah? It need to really stop. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Bye bye, guys.